Ans nieuwe salm ha Davie gra, molly miu a hierna lim ule chria. Cudi mi een keel doppergen ingen toch geleerd. Ni mi eivnis agus garstiges an het. Shenny mi clue dod enem, o hi as aarste. Foutje a harsten aan skach aatje farvelshiv a whom na sherwish aken een Jew. Moes toshig shin betolem kun keel gaif dan son na fjorna aken verwisse klachker Facebook no lior moor na nöten, maar ha ar carriage dan mich a kureed. Gevel duluk uur aan do reklish galig halem hille aan een glassige. Agus cudi mi yn ciangol an sy'n description an sy'n video show. No, gyrich gian lorach ef eclis galig halem hille an yn Facebook agus bi yn ochgach. Agus an yn sy'n bi naiachgan agus chespert as jelefan agus rwtyn mar sy'n. Agus ha bwyn an mar ha son eclis na manach lia an yn dynagin. Mar sy'n gyrich gybi ffisacaf gyfel na dyligin sy'n awn son na fiachna a fys Facebook. Tosh ich imid yn Jew, tosh ich imid ar nørig, an fi a shainig clú yn cheerna, an sy'n neuv salem giag, agus a shain ceher ranen an toshach, far fel ysgrifte, glod jeel an oes ich hin yn jefs na speer yn grin of a laaf. Ha la genu scale de la is eiche reich gentaf. A checkes giolish aanskach aach, or haniel in het down, no kainch no urgel fos eth bi, nach cool en gu gach am. Chaim fuaim fjör gach chiremach, am fachkel chai en keen, gekriech ne kreinje churreant, boen falien arstan green. Nja hamar nuer post a tjach, o hjomar hene mach. Ha aach mar gaskach trene rui, a reis getokkerach. Agus, nuair ha marcus a shain, bí na fachlan an ochgach mar a savastéir an screen, agus futi siva vi a shain cólarísh, nio gírach a géisteach rísh na fachlan agus a miorachach ora. Nuiv salam giag an toshach, glorier lan ulshichi na nievs na sperin griav a lav. Glorie lan holshi hine sna speren grief lov. Allah gen of skildola es eikuntav. A chicus gjolle shans gachach or chanelene down. No kainch no herjel fosser bi nach kulen gugachaun. Chaim für mir für gach chire mach am fokel chaien kein. Gekriegt ne krönje chure hand, bund faljen hart on gren. Njach hamar nu her poste tjach, och jammer fena mach. Tahach margash gach trenerei, a reis gutokera. Garmid janish ed animan cheerna, agus gianimid oorni, a clachgach na hoornia etter eklashich son na shachkin je show, agus a lever an dachuch an rora, agus an oorni heen. Hadish irvli in a show high, hashin irvi fast clachtje rivi ar coinluchig. Maruch gevelsh in fastness moichilje na skieren aan sevelsh in fudig. Gunchekke ha na haatjig in aan sevelsh bio a jelevig ar behe, a kummer ar tuksje. Agus ha aatjigen aan a ha kjangeltje naar kainje, ri takkerstussen agus ruten a gistrichin. Ha aatjigen ar kainje, fiegtje stjach,
an an riam na bethe. Has sin na lever ans na soskelin kunte sin fallavig in Tempel an in Jerusalem. An an soskel Joon ga Iese genachtje Ari sin an se valle Ari sin, maar has sin na lever ans an darachapetjel an an soskel Joon. Reine sin or vai faskeer am kaask nin juoch. Agus mar sin ga sueske Jerusalem, malerine miertjen a hanik dan valle ik an am sin. Agus je lorik Iese. Lorike seach aatje oerni, agus aatje uri, aatje mariki, de liener le marsenton, agus iad a reich en kuj bahet, agus a gimmelet erikich. Hursten Joon va an uri fallavige show in Tempel, Jane coverig mierveljoch a houwe shelten gein, maar jarvig in a rutenshow a houwe Genev. Agus rekke dies le feie drach, a bruin skris an Tempel show, a kielige a gurpeen. Agus mu asheri an an trí lá. An sa chover a seo, hí sin láharach je a foilsigach an an bethe Iese. Hí sin a bheitthe an an aatje Ari agus an am Ari, a fuasglach ar leir sin, gus an feich sin far a bheil dia a ha tían gar cunnechach. Diana ma journey. A je chruich gach aatje agus gach tíim. Hig gar kunnigig an zijn aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig far a velsin, agus acherishin le laharach do vich. An zijn aatje sjo, Jonig gum feishin jolas do gra gehimmelen. A hierne na do grochker, eest 3 jaar noorni. A je chruich gach aatje agus gach chiem. Hig gar kunnigig an zijn aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig ik biel an la, agus bi malerijn ans gach kaas. Ans an aatje far a velsin, Jonig gum feichin bethe a fas a suur. A hierne na do grochker, eest 3 jaar noorni. A je chruich gach aatje agus gach chiem. Hig gar kunnigig ans an aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig far an velfulenkus, agus Jonig ein slanigig de laharach. Far a velfulengus, le klein korstach geheur. A hierne na de grochker, eest 3 jaar noorni. A je chruich gach aatje agus gach chiem. Hig gar kunnigig ans an aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig far a vel braun, agus Jonig ein de holles naar dargetus. Far a vel braun, le klein solis a geur. A hierne na de grochker, eest 3 jaar noorni. A je chruich gach aatje agus gach chiem. Hig gar kunnigig ans an aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig an an ruhim na bethe, agus Jonig ein doges as uur. Ans a hoiersnach far a velsin, Jonig gun torsin fienish met jeen, a je ar doges. A hierne na de grochker, eest 3 jaar noorni. A je chruich gach aatje agus gach chiem. Hig gar kunnigig ans an aatje far a velsin en Jew. Hig gar kunnigig ik biel na haiche, agus bi malerijn tronaiche. Gleesjen agus hoorsin slaan, gusolis na cavanich ude. A hierne na de grochker, eest 3 jaar noorni. Amen. Salam nug diog. Cwri na nefen yn ceil glor ie, agus noch gyn y speren gniaf y laf. Ha la y gianaf sgiol do la, agus eiche a feilsich ag eolais y geiche. Chanil caint, chanil brieren, eins nach clwnyr yn gŵ. Feg na talafin ule, cha ym fwym y mech, agus ym fachgol go imel yn dawn. Don grien chwre palyn einte, agus hai mar nuag poste y tech gymach a hiamer. Ni gardiachus mar gasgach y rwy na reisio. Ha dol y mech o chrich na'n speer, agus y cwrst go rwyg yn criochan, agus canil ni bi y galichir o chis.
Is imulan lug yn tiarna a gimpachag an anama, ha fianish yn tiarna cíndiach, y gianna fawlta glich. Ha reach gan yn tiarna kerst, y gianna fachria eifnach. Ha anya yn tiarna glan, y seilsiachag yn sŵl. Ha ekel yn tiarna fyrglan, a marachgyn yn fest, is fyrin brehanish yn tiarna. Hayat go imulan koramach. Nas mó ranieri, hayat nan thor, shug, na mór an genor irgalan. Agus nas mílse na a vil, shug, na a vil e hilis as na kiref miala. Os bar, had o hiref sich y ffwtyn roog uaha. Na'n coed ha môr gwys. Co hygys y hecheren, o loch gyf diöfer glanws y mi. Ban yn ceidna, o fiach gyn danydys, cwm as doglach. Na biag art llanus ach garam, yn sin by mi unrug, agus by mi niochiantach, o isyntus môr. By brieren mo fiol agus smwantyn mo chria, tatnach at laher y hierne, mo charek agus mer sŵri. Amen, agus gymbianlich ag dia achgol. Cyn mi brieren my viol agus smuintsin ar kriegen ulla, tatnach nad lahadse, a hierne ar karek agus ar fersuri. Amen. Es on gyrich yn Jew, biachge gemidj edd fachglen a hachgen ans yn salem a leef shiele rein, a neuf salem gieg, agus gusarig gin a haken ik tashoch an halem shin. Far fel skriefje, Cúdín yn jeven in keel glor je, agus noch gyn a speer in grief a laaf. Ha la a genu skjol de la, agus eiche a falsche jolish do eiche. Chanel kaintsch gyn a brieren, ans noch kleiner en gu. Fioch na talven ule, ga je foe me mach, agus fachkel, ge immel en dain. Ach jant bekken tjachen en wami amach ilme goerst aan een lieg links er een eiche, rute hami a genu getricht. Agus be eiche hollier af aan, charo skochen no kio, no rutsenbi mar sin, each around. Agus hynnyl fesak am je ho jolich sa hasju ved lieg links, a ha tom aan, ha da hom aan. Hynnyl ied moor, me goed 3 meter aan aarste, no ruttegin mar sin. Hynnyl tom een natere hunte, ga een tokkelish na sassenich, no de vaie de sheestjug lichtjes en shief lien gieg. A chaid has down, maar krieg bekbi toch, ans na links. Agus van min am hesu feirgin a tommen hasio, agus a coiad suas ans na speren. Agus, maar hoors mi be eiche hollier a vaun. Agus hunne mi chosollier na rielden, hunne mi een crown, hunne mi Orion, een shelliger moor, agus na rielden elle a va as machiún. Agus hanig farachgach oran, agus hami kiintjoch gundanig orfse e amer corrigan kudjoch. Va mi idmo lienach le farachgach gra je, agus kuach je, agus glod je, nu va mi a kuyet suas ans na spieren na rielten sin. Agus hanig hukam na fachlin a leefsin as een neuf salem gieg a kudjoch ans an ochgaf salem. Farvel Davie skriver o Jehovah ar tjirna, kia argerich denim fiach na talvainule. A hochgrich do glad as kion na njev. A biel naien agus hiechrin gorstig gunjaarst. Son de naivjin a hun gyn kaske tu en navich agus an geeltoch. Nu de gaverges mi do neven opper do vier, a jalich agus na reelten a huyehu. Ko en dunje gyn bi tusse keine geleid, agus mach gyn dunje,
gym fistrige tu Rhaid nhw becyn na bíslin yn y haenglin agos chrw nhw le glodd agos le urym. Hwg yw'ch gyda'n eich ga oprach yn dolaf, hwrw gach ni ffo a chasen. Cwrich agos bwyd yle agos mar yn ced na anafian na machrach, ein laich na'n spier agos iasg na mala, a hwlus slien na'n cwan. O Jehova ar tîrna, cia orich denim fiach na talafyn yle. Agos fasyn nawn yn Balamór far fel Solison o'n na teien agos na street lamps agos mar sin a milich gwydd na ha ri eichgyn os ar ciwn edrych noiche agos a ffys yn jo na ha a ffwrich edrych eiltoch no sgiren machas na balchyn môr y co yw gymbiad sy'n a feichgyn fat yn ystrich na ha misio awn yn dynegyn na nefyn a fwlsich y glor edrych noiche agos i rwyd vier honrichtje haun. Agus ha mi kiintjach gewesh ule de jolach er show ik am codigan. Ryd vier honrichtje haun. Vi a mui een eiche huljer agus a kuid suas ans na speren agus a farachgen glod agus morach mar a haid een fwlsich aan een kruachig Chwyd i ein calfyn yn cael mar sio. Ha a fri ha a caelach. Ha fri dosmwynach. Fata as cion ar tugsio. Ach gach rwt a ha crwachach. Ha a glor a sgrifach an yn litrichen a ha chw jarsach syljer agus chw glor vor nach burin gain fi anjelach hedd. Gebech o nio olmachje sa haashin. Gaan jullie kommen zo gaan, wie tugshin nater agus inshin geminnetjoch nog gebulle, gaas kjun ar tugshe, ulige Ach, ha kommen zo gaan, wie tugshin rutbek bietoch, vorach, agus gloof, aan wie a koyet, agus a mjorachach, na ruten a reine, le achgal heen. Agus ha show vi miensjen ans na bek en jakken en shochai. On has je vi feichen na jelevin a ha NASA a feuiger a chien on injel ach perseverance a ha inish Mars. Jelevin ura jelevin nas minigich na ha vi aken rief a flanage jerik. Agus an uri no ronuri chunnishin jelevin ura a rein NASA Jupiter no an blig na jelevin as syljer agus as minigich a ha rief vi akenje a flanet shin. Als na lion show hashin a fain shalian agus jolash na planetjen a ha a koerstige na talevin. Hashin a fain jolash a hanas minigich geworden hulle bliena. Nes minigich na vaak in de rief, nes minigich na vaak Newton, no Galileo, no Davy, na la. Agus ha immer dunje bidden lisje an jolas uur show, agus na hasje na gjunsige hulle bliena, na hulle la. Ranuri va dunje a coverige gre lechit bliena avaan, on jach Apollo un jieg, a chum na Galich, le Neil Armstrong, Michael Collins, agus Buzz Aldrin. Wa ma farenton gema kijk an naam. Ach a kein achge, agus ha mi kienchoch gan bi a kein I kujak of se kujach. Mar va dunje bidden, leis een najach show, leis een eerste show, leis een keim moor, do michken dunje, a reinjach le opad Apollo un jieg. Ach ha krias die naam, a ha checkwoch, mu science agus eerstes aan een science. Nu wa mi vallig wa mi aan een school chriesti, school international te val aan een Pakistan voor een jach mahokkel. Agus wa could jaun ik a school, heb je a voor hutch mis mijn mahugsje. Ach wa could jaun ko you, a wa a kuren cool ri
science, vai de dúltach science, chafór uligullier. Chaban avan a mesk na scholar an avashin, a kudjoch a kutjin ge look oprach na scholar. Agus hashin ri eichgin. A schützen show an een kultur Christi. Hanaun avan, maar ha kutje smunige gans na statje unigje, a gans na riach show kudjoch. Ha Christi an a ha checkvoch mit na sciencein, agus be de dúltach. A schützen show an een kultur Christi. Hanaun avan, maar ha kutje smunige gans na statje unigje, a gans na riach show kudjoch. Ha Christi an a ha gemama checkvoch mit na sciencein. Agus be de dúltach a bhí smúneach mú science. Cuid na heile géirí mar a semplar can be an cuid cloine a gionsachach mú na rútan sins na rútan seo ans na sculptin. A ha iad a farachgan gyfel science agus an cultar a ha a hochgal muhimichal science a bakarst an cuid creative. Agus ha the first of you tuigshin carson a ha dunya farachach mar seo. Og ha cultar an tokal mu himichal science. Rishin canar cuid scientism. Mar ut falé o raunsachach agus jolas agus na rutan mar sin. Ach creativin agus ideolasin an tokal muhimichal. Uligire an tokal bunichin science ach muhimichal nan science. Agus ha fier gevel kuch a gavel parst an an ransahi science agus ha is a animal mar luch science populach mar gimbier geveliet a klachger science mar vachta agus a via boolach creative Richard Dawkins magujin exemplar as animal. Agus mar sin los geveliet a feichgin gevel kuch an een sul nan sciencein anugi creative in B. Ha je de koyet na sciencein mar rut a ha anugi creative. Ha de koyet na sciencein mar rut a ha a bakarst an chud creative. Agus is more an bed. Is more an bed. Nou na van skas na ge rut 4 haun gre rut an a dierhi a haun science. If it's a gopeth gun skur an a creative. Ha mar ha fysik lutunya Christi an ha goper an science. Ik gach hire. A mesk look around se hi a mesk look Czechisch gan an skoltjen an olhain agus mar sin rurs. Gan jo de Christian. A ha rim feichgin an an eklishin fiach an tuil. No. Waar im feichgin an na heklishin, nu van na toklichen ake, ne foskeltje, ach ha fisak na ha mi kielige. Ha Christi an a han saas an an sul and science. Agus ha rie vele die mar sjo. Ach, is more an bed, gevel kutje na Christi an a koyet na science an mar sjo. Or an de via genu sjo, haid a juchtug as haid a kud an cool, ri jolas na sjar, nater je, agus glor je. Ma ha kredje vaken a ha laadjet, a ha dingen, a ha steegtje fachkel je. Ga begoor ekkelsen wie, a wie orenje, a wie a raunsigig na ruten a reine, a wie a raunsigig na ruten a gruige, a wie a raunsigig na ruten aanse vele a falsige rein, a glor, agus a nater, agus a vorach. Gunnig sin gewel sin a feichgin, glor je ans na ruten a gruige, agus ha schalten rein. Agus mar sin ma ha sin a kuyet na stlu na ruten sjo, ma ha sin a raunsigig na ruten sin, agus a fein jolis na sjar ora. Bi sin a fein jolis na sjar an tjirna a gruigiet, agus a gruig sin. Bí sin a tug sin na sjar, mar a ha an tjirna a kumel a hula rút an an bí. Bí sin a tug sin na sjar opad an tjirna, agus an daif a ha an, etter an cruieter, agus na rúten a chruige.
Het me immer een moment nog ga, immerst Apollo een dieg. Aan een keer dieg triefig is een nee. Ik is als een vlienisje. Ik scherwisch raalik arst hennig ekles na halpa. Waar een moderator en turmach en tolf Thomas McCallumine een liveriger een Jeremijn. She tiestjo een Jeremijn sin hadjia a shier opeth. Agus siona va eker ira sin immerst Apollo un dieg agus na va sin a kieliger aan een cohexe Christi, no aan een cohexe ar tugsje dia. Sé hoorste als hier daadje had je a goperiger aan se gruiger ulle. Ha na hulle nihen a krochger eefsen. Agus ha essen a goperiger aan na hulle nihen. Bekken wie in a raas, hul truur hun je trainen gekulne gjallig, agus hiliet gesaveltje. Agus een ju heen ha truur elle een turus hunnerstoch sin. Agus sinnach jun gaf erbse a geur aan een oprige a gruiet, agus opriger nan luchen en nachtere, velle sochgriger, agus a rielig na krinje kee. Agus maar een keedne, a jonge velle torstig in je tal, agus commes jolas a geur, am farsenjoch, agus injeligen a jellef. Ha gach nie aan een glach a lijfsen, a gruig na suul ulle, a ha a gorstige koers den de bliene, agus a kummel nan planetjen nan koersigen. Ha maha de goperige gusenish ar sa Christ, agus nan staten kruiget jen opbedikke, hilje gach nie gunjoni, maar a va it tuus. Ha hullerut, maar ha McCallum a gra a krochger eefsen. Gruig a hullerut, le achkel ek een taasjach. Agus gierig maar a ha nadergein agus ha margein a vi a raunzige fachkel je, son jolas nes jaar a een agus a glor, agus a vorach, agus a gra, agus a eensjen. Begoor wie jarst go nadergein a vi a raunzige na ruten a reine. Gus een beetje a gjonsige, a schiere gjonsige, men tjierna a reine hunne rut. Ha falschiger a glor gein. Ans na rut na gruige. Agus sé rut ma a haun, a vi a graunsiger na glode sin. Ha sjo een kurin keel geboioch, agus gu mierveljoch an een lior Job. Nu a ha Job a jespetrischen tjierna, a garamikich rish. Nu a ha garen men a rut na hachger ja. Agus a jeshin ha gia a bruinrish, agus a kur keestjeneth. Agus hasjo rieichen immig turus ans na scripteren. Gevel na textigen a klachgig lessenen agus saulien a hunnikiet aan een nateth. Aan een behin, ans na niel, ans een amasher, agus mar sin rurst. Agus vaie de a viechen ri greemeien nater je, agus lessenen a hekisk don lucht levi, agus lucht geestjoch. Wonder rut na vaide feichen me himme gelorre. Rein ies as sin ans na parabel en eike, na kosveliach gen eike. Har eichen gematrich gesorgje aan een jaar Job. Nu ha een tjier na kur keestje geneer Job, a schalten go bekse ha tuksje mich gen dunje. Een kommestriklichkes agus eentjen een tjierna. Maar sin va natere do dan het dunje show va a skriver agus a lever agus a geestjoch ri fachkel je nu de gein een scripter en skriver a vi a klacher an kuch jolish kruiger je gus nater je a hikshin jaar agus sé exemplar a hashin gein sé exemplar a hashin gein gevel toraken riunziger muartjierna ans na rut na reine. Agus nach begoor ekkele vi oranje. No mi hintje vi oranje. No immekenne vi oranje. Nur haasjen a gjonsig met na rut nure ha luchtkransig hi a feine mag me gruige je. As je doyela haun gus a huksje na sjaar
gus a glór eichgin na siar, agus gus molach a hortia. Amen. Anish mar a hekish an tierna donna jeskipel, ha sinna a gurni. Ar nahe a haar neef geneuvige danem. Hikke door riach. Gunjianer de hal half mar a niher neef. Taver gein en Jew ar naren lail, agus meigen ar viechen, maar a vaie shinne darluch viech. Agus na leeg aan een boedeshin, ach suurshin een ork, ons lacht ze een riach, agus een koach, agus a glod geshieri. Amen. Imige van een shi. Gras en chierna ies a Christ, agus gra je, agus kohammer en spirit naiv, gro maleriv ulle, en ish agus kushiri. Amen.